Hello guys, selamat berjumpa lagi di video saya. Kali ini saya ingin berkongsi pengalaman saya semasa saya mendaki Gunung Kinabalu. Sebelum saya mendaki Gunung Kinabalu, sudah pasti kami orang membuat tempahan dululah. Tempahan slot di naik Gunung Kinabalu, kami menggunakan Sutra Sensory Lodge Sabah. Kami pergi buat tempahan slot. Kita cek dulu bila kita nak mendaki gunung, kita mesti kontak mereka di Kota Kinabalu, dekat pejabat mereka di Imago, mereka punya pejabat lah, Sutra Sensory Lodge. Masa kita call dulu, kita tanya slot bulan berapa ke bulan berapa kita nak mendaki, kita suruh mereka cek. Tapi caranya kita ingin meregister untuk mendaki Gunung Kinabalu, kita berkomunikasi melalui email. First kita tanya slot tarikh yang kita mau. Dia akan tanya berapa orang kamu orang pergi. Sebelum tu kita tanya quotation dululah. Quotation slot tarikh bila yang kekosongan. Sebenarnya kalau kita guna Sutra Harbour lebih selamat lagi lah untuk mendaki Gunung Kinabalu. Ini pengalaman pertama kami orang mendaki. Kami terus menggunakan Sutra Harbour. Walaupun dia agak mahal, tetapi sangat berbaloi lah, sebab dia kita tak kena tipu. Kita memang dia akan buat tempahan kita dari A sampai Z. Dia akan bagi kita quotation tu maksud dia tadi harga kita masa mendaki tu dia quotation tempat tinggal, makan, dia tidak termasuk dengan nanti saya akan ceritakan lebih lanjut lah. Masa kita pertembahan tu, kita membeli slot kosong. Slot kosong tu kita beli macam kita bayar lah. Kita bayar, kalau kita dah buat bayar deposit, itulah kita punya tarikh, kita punya slot. Dan sebelum kita buat pembayaran tu, dia akan bagi kita, dia akan reply kita punya email, dia bagi quotation lah berapa orang pergi, total dia. So bila kita dah buat pembayaran tu, dia bagi kita tempoh 1 minggu. Kalau dalam masa 1 minggu tu, tarikh yang kita ingin tempah, masa slot yang kita nak mendaki tu, dalam tempoh 1 minggu tu kita tak ada buat pembayaran, so secara automatik tarikh itu bukan kita punya. Kalau orang yang dulu bayar dari kita, dialah yang punya tarikh tu. So dalam masa tempoh 1 minggu tu, kita terpaksa buat pembayaran slot untuk mendaki gunung. Sebulan sebelum kita mendaki gunung, kita dikehendaki membayar penuh package pendakian ke Sutra Harbour. Bila kita dah bayar, dia ada 2 cara lah, transfer online ataupun kita bayar menggunakan CDM. Lepas kita bayar tu, kita send kita punya resip pembayaran kepada mereka. Lepas kita buat pembayaran tu, tarikh itu tetap kita punya lah, memang kita punya tarikh tu. And then persediaan mendaki Gunung Kinabalu, yang penting adalah kita punya kesihatan tu mesti sihat lah, jangan kamu ada sakit. Yang paling penting sebelum mendaki gunung, kita mesti buat training mendaki bukit, apa-apa bukit kita mesti mendaki lah. Kalau macam saya dulu, saya mendaki Gunung Sentubong, Serapi, Bukit saya pergi itu Mount Singai. Mount Singai paling bagus untuk kita training kaki, sebab
masa mendaki Gunung Kinabalu, dekat sana paling banyak tangga kayu, paling banyak. So paling bagus kalau mau buat latihan mendaki itulah tangga dekat Mount Singai itu bagus, sesuai. Dan kalau mau buat satu lagi training untuk kita punya mental kaki, kaki penting kaki, pergi mendaki Gunung Serapi. Sebab Serapi dia macam ni, dia punya jalan macam ni, dia sesuai untuk kita training. Kalau kita mendaki Gunung Kinabalu bagian daripada Laban Rata tu ke puncak, sebab masa kamu mendaki tu kamu punya macam mana cakap, perut kamu akan bertemu dengan kamu punya kaki. Kamu akan mendaki macam ni, sebab gunung dia macam ni. Gunung Serapi sesuai lah untuk mendaki bagian tu. Dan kamu punya mental mesti kuat, kamu punya mental, emosi. Kalau kamu rasa kamu belum cukup kuat, kamu jangan mendaki lah. And then semasa kita sudah membuat pembayaran semua kan, tiba masa kita pergi, macam besok kita mau mendaki, hari ni kita dah boleh pergi Sabah Park lah. Macam kita check in sana, kita cek nama kita. Yang penting kita cek kita punya nama, adakah nama kami orang dalam list pendakian untuk besok. Itu penting, paling penting. Macam seminggu sebelum kamu datang ke Sabah, kamu mesti cek dulu dengan Sabah Park, adakah nama kami orang sudah dalam list untuk mendaki tarikh sekian. Itu penting. Takut nanti bila kamu dah beli tiket flight, kamu dah tempah hotel, kamu dah tempah kereta sewa, datang sana nama kamu tak ada, rugi. So yang penting kamu mesti cek dulu nama kamu dekat Sabah Park, nama mesti ada sebelum mendaki. Itu yang penting. Masa kamu datang di Sabah Park nanti, lepas kamu buat pembayaran dia dekat sana, pembayaran guide, permit, and then masa kamu bayar, kamu pergi daripada Sabah Park tu, kamu pergi Timbun Gate, kita pakai kenderaan mereka, dia cakap nanti kamu pakai itu bus, pakai van pergi sana. And then masa selepas kita register, mereka akan bagi kita ni, ini dinamakan permit mendaki. Permit mendaki ini mereka Sutra apa saja yang keluarkan ni. Kalau tak ada ni, kamu tak boleh mendaki. Walaupun ada slot kosong, kalau tak ada ni, tak boleh mendaki. Ini yang penting lah kalau mau mendaki, sebab masa mendaki ini mesti pakai. Kamu makan pun kamu mesti pakai ni. Kamu mendaki masa turun pun mesti pakai ni. Ini adalah kita punya permit lah, insurans permit mendaki. Ini wajib. Saya ada 2, sebab saya 2 kali dah mendaki. 2016 pertama, kedua 2018. Yang ketiga belum tahu lagi lah bila-bila. Perkara yang penting semasa kamu mendaki, kamu mesti membawa kasut. Kamu mesti pakai kasut yang kalis air lah, sebab kita tak tahu cuaca sana dia lain, dia sejuk, dia macam hujan. So dan kalau boleh pakai kasut yang kalis air lah. And then jangan pakai yang terlalu berat, dan pakai stokin untuk lindungi kamu punya kulit daripada terlampau sejuk. And then pakai slow hiking, slow apa-apa slow lah. Kalau kamu tahan sejuk, kamu boleh pakai slow pendek juga, slow panjang. And then t-shirt kalau paling bagus macam pakai dry fit lah, dry punya baju, sebab kita mendaki pun berpeluh
tidak lama lah, sejuk lagi. Dan jangan lupa juga kamu bawa baju sejuk. Saya mendaki dulu saya ada bawa 2 baju sejuk lah. Ini saya pakai tidur dekat sana, dan ini saya pakai mendaki. Ini dia ada kalis air lah, dia ada topi sekali. Kalau kena hujan tidak basah lah dan tidak sejuk juga. Saya suka pakai ini Karimo dia bagus, suka pakai Karimo. Dan yang paling penting saya mendaki, jangan lupa bawa makanan ringan macam coklat kah, biskut oat kah, makanan yang manis lah supaya ada tenaga. Okey, jangan lupa juga kamu bawa baju hujan. Kalau boleh bawa 2 lah, takut nanti masa mendaki datang sana koyak. Okey, masa turun hujan at least kamu ada spare. Dan masa kamu mendaki tak ada bawa tongkat kan, dekat sana ada sediakan tongkat lah, dia sewakan satu tongkat tu RM10, pakai turun pakai naik, pakai turun. Dan masa kita mendaki juga sebelum ke puncak, yang penting barang-barang yang saya bawa ini headlamp ni masa kita mendaki daripada Labarata ke puncak kita pakai, sebab sana terlampau gelap. Kamu mesti ada ni lah, jalan dia agak bahaya sikit lah, dia ada batu tangga. Kalau dekat sana cuaca dia terlalu lembab, sebab sejuk kan, licin, so hati-hatilah, mesti ada ni. Jangan pula kamu bawa lampu suluh ni tidak membantu, pakailah ini headlamp. Jangan lupa juga kamu pakai ni topi sejuk. Okay, tips saya bagi untuk yang perempuan, kalau kamu berambut panjang, kamu pakai macam ni, rambut kamu letak di sini untuk melindungi daripada sini kita kena sejuk. Okay, macam ni. Sebab di atas sana sangat sejuk, so kita pakai ni untuk lindungi kita punya sinilah, leher dengan sini dan telinga, supaya kamu sentiasa rasa ada panas-panas kan. Satu yang penting, kalau mau beli ni kita punya sarung tangan, saya beli yang boleh sentuh skrin telefon. Dia dapat pegang kita ni, sentuh telefon. Okey, bawa air sedikit lah. Kalau pengalaman saya dulu, saya pakai saya bawa beg, dan saya pakai beg simpan air tu. Kalau sekali lagi saya tak bawa tu lah, saya bawa botol kecil saja. Saya mau bawa yang air panas dalam tu, yang tumbler kecil untuk saya panaskan badan. Itu yang paling sesuai sebenarnya lah. Sebab kalau kita minum air sejuk, kita bawa air sejuk tu kan, dekat atas dia jadi beku. Yang paling sesuai kamu bawa tumbler kecil, simpan air suam, air panas, ataupun boleh bawa kopi ke teh ke untuk minum, untuk panaskan badan. Jangan lupa kamu pakai jangan lupa pakai sarung tangan lah. And then saya mau share sedikit, masa kamu mendaki ke puncak tu tak perlu bawa tongkat, sebab kita naik tangga tu dia ada pemegang lah. And then kita juga bagian batu tu kita ada pakai tali, pergi atas pakai tali. Dekat sebelum kita ke puncak, kita ada singgah satu tempat yang dinamakan apa nama tempat tu, tempat register lah, pandai lupa pula. Dekat sana kita register nama kita sebelum kita mendaki. Datang sana sebelum pukul 5. Kalau selepas pukul 5 kamu tak boleh naik puncak, sebab dia ada timing dia. Dekat sana dia ada toilet
toilet yang tertinggi di Asia dekat gunung. Dia ada toilet, dia ada air gunung tu saya cakap kamu tak perlu bawa air yang banyak dekat sana. Kamu boleh bawa botol kecil, pakai refill, isi dekat sana lah, minum air gunung saja. Apa lagi tip yang saya mau kongsikan? Okay, orang banyak kongsi tip masa mendaki. Okay, masa mendaki daripada timbuhan dia tu, kita tak perlu fikir mau cepat sampai, tak perlu. Kita nikmatilah suasana view, relax lah mendaki, jangan tergesa-gesa, sebab nanti bila tenaga kita sudah habis kan, terlampau penat, nanti susah kita mau bangun untuk naik ke puncak. Sebab bila kamu datang ke Laban Rata, kamu akan terus pergi makan. Barang yang kita suruh guide bawa tu, macam kami orang dulu, barang kami dulu sampai dari badan. Sebab guide, sebab yang bawa barang kami tu dia sangat laju. Dia bawa bag kami macam 3 bag ke 4 bag dia bawa. Dia sangat berat bag dia daripada badan kami. Itu yang kita sangat respect lah dengan mereka di Sabah, sebab mereka bawa barang berat kan, orang lagi laju jalan dari kita. Ini masa kita sampai di Laban Rata tu, kita terus pergi makan di sana. Awal kamu makan, awal kamu rehat. Bila kamu rehat nanti, awal kamu tidur, bangun pukul 12, standby untuk mendaki. Sebelum kamu mendaki, kita ada supper lah, kita ada makan sedikit untuk tenaga kita naik ke atas. Masa kita turun dia orang ada bagi kita masa pukul 10 mesti check out daripada Laban Rata. Sebab kalau kamu lambat check out, kamu akan kena cas dia 100 kalau lambat check out. So this way, mereka bagi masa kita naik gunung tu. Kalau kamu lambat sampai dekat stesen register, dia tak suruh kamu naik lagi, takut nanti kita tak sempat turun mengambil masa. Dan masa kita turun, kita sampai dekat Laban Rata, kita ada breakfast, kita makan dulu sebelum kita turun. Lepas kita sudah turun, okay, kalau kita lambat juga sampai dekat Timbuhan Gate pukul 4.30, kena cas macam dulu dia cas kamu 1 jam RM15. Kalau lebih memang mahal lagi lah. Kalau boleh, kebanyakan saya tengok video orang, dia kasih kita tip masa mendaki, orang tak ada kasih tip masa menurun gunung tu. Saya mau kasih tip sedikit lah, ini pengalaman saya. Sebab yalah, kita tak terfikir masa kita turun tu, kita cuma terfikir kita mau cepat sampai. Tapi bila kita kehabisan tenaga, kita banyak kehabisan tenaga, sebab kita fikir mau cepat sampai. Okay, saya punya tip, makanan ringan yang kamu bawa tu, masa kamu mendaki, kamu jangan makan habis. Masa kamu mendaki, kamu mesti simpan sedikit coklat, apa-apa makanan untuk tenaga kamu masa turun. Kamu jangan lapar. Kalau kamu lapar masa turun, daripada Gunung Kinabalu tu, sebab masa kamu turun, masa dia macam rasa dia lama, sebab itu turun, dan badan kita rasa macam kita banyak guna tenaga turun, sebab langkah dan tangga dekat sana dia macam panjang, tetap besar. So kita pun terpaksa ikut dia punya langkah. Jadi ingat tak, tongkat yang kamu pakai mendaki tu, kamu mesti pandai pakai. Masa kamu naik, itu tongkat kita pakai pendekkan. Masa kamu turun, itu tongkat kamu panjangkan untuk kita
tongkat penting masa kita turun, dia untuk stablekan kita punya badan masa turun. And then tip lagi, supaya kamu tidak lapar, kamu mau makanan sedikit dengan minum air lah, jangan tidak minum air. Tapi jangan risaulah, setiap stesen yang masa kita naik gunung tu dia ada toilet. Cuma dekat stesen Pondok Pakar saja tidak ada toilet, sebab dia tidak jauh lagi mau sampai Lapan Rata. Dan tip yang paling penting, masa kamu mendaki jangan bawa barang banyak lah, bawa barang penting saja. Ubat gigi penting, berus gigi dengan ubat gigi. Mandi, pakai mandi tu kamu bawa yang kecil sajalah, sebab memang kamu tak akan dapat mandi dekat atas. Sebab sekali kami orang naik, dia cakap yang pemanas tu dekat bilik mandi terosak. Tak tahu yang baru ni lah, harap-harap yang apa-apa persediaan yang baru di sana tu dia ada air panas, dan memang tak dapat mandi. Tu hari memang tak dapat mandi lah. Kamu mau cuci muka pun susah sebab terlampau sejuk. Okey, ada lagi tip untuk perempuan. Untuk perempuan, kalau mau mendaki Gunung Kinabalu, kamu mesti sediakan panty liner dengan kita punya tuala wanita. Sebab kita punya hormon wanita ni, nampak saja kita sedar, saya sudah period ke apakah, tiba-tiba kita punya hormon dia pandai berubah. Macam saya punya pengalaman, tiba-tiba saya pandai kena period. So saya tak ada persediaan, tidak ada bawa apa-apa. Dekat sana pun pasal dia tak ada jual. Nasib dekat sana ada pekerja wanita lah, dia ada bagi thank you thank you lah, sebab dia ada bagi saya masa tu. Selamat jugalah. Saya cuma ada bawa yang kecil sejak tu, pentelina. Untuk wanita jangan lupa bawa barang untuk kita sendirilah, sebab masa mendaki tu kita tak tahu kita punya hormon macam mana, dia pandai berubah bila dia kena sejuk. And then yang penting, jangan lupa bawa ubat-ubatan, macam ubatan yang untuk kaki kram, Panadol, sakit perut. Itu yang penting lah, sebab kita tak tahu kesihatan kita bila kita masa mendaki kan. Ini masa kita turun, sebab banyak juga yang pandai sakit. Okey, saya sehat, tiba-tiba sana pandai sakit. Itu kita punya badan lah, setiap orang tidak sama. Okey, yang penting kesihatan mesti dijaga. Kalau kita naik, mulut kita mesti mau jagalah. Kalau turun pun sama, jangan bawa apa-apa barang dekat sana. Kalau kamu jumpa batu ke, jumpa daun kebuka, jumpa bunga ke, jangan bawa turun. Kamu tengok saja, nikmati view dia, ambil gambar. Kita sekarang ada handphone, boleh selfie, boleh ambil video. Jangan petik, tengok saja. Dan yang paling best ya, kalau kamu pergi Gunung Kinabalu kan, kamu akan jumpa tupai yang sangat jinak. Jangan lupa bagi dia makan, dia sangat jinak. Mereka sangat friendly lah dengan orang yang mendaki sana. Tupai sana sangat cute. And then apa lagi saya mau share? Okay, masa mendaki jangan lupa bawa barang penting lah, bawa penting. And then kamu punya IC, beg duit tak perlu bawa besar, bawa kecil saja masa mendaki. And then jangan kamu tak bawa duit lah, sebab jangan lupa bawa duit lebih kalau kamu mendaki Gunung Kinabalu, sebab dekat sana dia sudah ada jual banyak barang keperluan lah semasa mendaki, dan harga dia harga kayangan lah. So bawa lah duit lebih. Okay, ini saja tip-tip yang dapat saya kongsikan melalui pengalaman saya lah. Tip-tip yang lain-lain saya akan kongsikan di video yang akan datang.
Semoga yang akan mendaki, semoga Anda berjaya sampai ke puncak. Jangan lupa, sebab kalau kita mendaki sampai ke puncak, kita dapat sertifikat yang berwarna-warni. Kalau tak sampai ke puncak, sertifikat dia black and white saja. Tapi black and white, walaupun black and white, jangan berputus asa, mesti sampai dapat sertifikat berwarna. Dan yang penting sebelum mendaki mesti sehat walafiat, dan hati-hatilah semasa mendaki bagi yang pemula dan bagi yang ingin continue lagi. So, jumpa lagi di video yang akan datang, tip-tip yang saya akan kongsikan semasa saya mendaki gunung.